Ei Bible, ei chang inchuk dinga hang lut ei ta. Rom bung 11 chang 10. Chang 25 inthoka 36 chen ei ti kha. Iemani, a screen, a voice, mic mute lo hai kha in um phat le ri a hung lut pei a, khang hai kha ka hung mute pei ding le ka hung form kem ding a na. Chuleiin chun, ka lo buoi deu khomin, mi lo hrethiem unla. Rom lekhathawn hi ei en a, bung 9 a inthoka bung 11, bung kar thum hi, bung kar thum hi a thu hran dai ang hin a fe chu te. A san chu, bung 1 le, bung 1, bung 2, bung 3 inkar sung hin. Bung 1-na Gentile hai suolna hril a, bung 2-na Juda hai suolna hril a, bung 3-na mi popo suola tlu ei ni leia, Isu Krista min tlanna thu a hril a. Chun bung 4, bung 5-na thua khan, bung 4 bung 5-na thua khan Krista Isu leia, thina leia thiem chang ei nina thu a hril a. Bung 6-na khan ei mihriem hlui thina thu a hril a. Bung 7-na khan dana inthoka ei thi tak thu a hril a. Chun, bung 2-na khan dana inthoka ei thi tak thu a hril a. Sorry, sorry, bung 7-a khan. Chun bung 8-na khan ringtuhai hi Pathien Thlarau ṭhuoia um ei ni thu a hril a. Chu chun bung 9-na khan thil dang dai a hung hril ta. Chu thu chu bung 10-na khawm a sunzawm a, bung 11-na a sunzawm a. Chu chun bung 12-na khan Kristien nun thu a hril nawk a nih. Kristien hai khawsak dan ding, Christian practical life ei ti maw, practical-a ei thlarau nun kalchawina ding thu kha kha, bung 12-a inthok khan, bung 12, bung 13, bung 14, bung 15, bung 16 chen khan ringtuhai khawsak dan ding a hril a nih. Chu umzie chu a bu pumpui hi bung hnia hang ṭhe inla, bung 11 chen kha doctrine a na, bung 12-a, bung 16 chen kha practical a nih. Chun, bung 1-na inthoka bung 11 chen doctrine-a khan, bung 1-na le, bung 1-na inthoka bung 8 chen khan doctrine of salvation, sandamna doctrine a mi inchuktir a, bung 9, bung 10, 11 hin Israel doctrine, doctrine of Israel a mi inchuktir a nih. Chu chu, hmasaka inthokin, hmasak Pathien ni hmasak khan, keini thina kan tuok leiin ka enkai hman naw a, ka hung ṭan ringawt a. Chuleiin chun Zoom record hai khawm, Facebook live hai khawm kha thaw thei lovin ei um a. Ṭhenkhatin an en thei naw thu dam an mi hung hril a, a poi khawp el a. Kan siet tuokna thua, ei du thu a sam thei naw a. Amiruokchu vawisun chu Pathien zarin, buoina dang khawm ei nei naw leiin hieng hin Facebook-a khawm ei live thei a, recording khawm ei thaw thei a, nakie le YouTube-a hai khawm ei la hung sie nawk ding a nih ti chu ei hei hril ni sien la. Le ei inchuk ding hi, Israel hai doctrine ei ti ding, doctrine of Israel ti hi, bung 9-na khan Pathienin Israel hai a thlangna ei hmu. Chun, bung 10-na khan Israel hai hnawla an um thu a hril a. Chun bung 9-na hin, bung 11-na hin Israel hai tung dinga an um nawk ding thu a hril a nih. Thlanga an umna, peia an umna, tung dinga an um nawkna ti kha bung 9, bung 10, 11-a, Doctrine of Israel na tirko Paula'n a inchuktir chu a na. Chun, tuta ei inchuk ding hi a tawpna, bung 11-a khawm a tawpna tieng a ni leiin, Israelhai ta dinga, Israelhai an renga hun nuhnung tienga tung dinga an la hung um nawk vawngna ding thu a hril a nih. Chu chu ei hei inchuk ding ning a ta. Israelhai thlanga an umna kha Abraham a thlanga, Abrahama inthokin chi tam tak a hung indin suok a. Israel hnam a hung indin suok a, kha kha Pathien hnam thlang an nih. Pathien mihai an nih. Maw, Pathien tahai an nih. Amiruokchu hun a hung fe pei a, Pathienin Israel mipuihai kha milim biekna tieng dam an tluksan, an tluksan a, khang khan zawlneihai a tir a, danhai a pek a, an mumal thei tak tak chuong naw. Chu chu a tawpa, a naupa Isu Krista a hung tir a, annihai kuoma final thucha a ni chu thi. Final thucha. Chanchin Ṭha ziekhaia Isun Jerusalem a ṭap khum dam kha zuk ngaituo inla. Pathienin a tira inthokin a thlang suok a, a buoipui a, a enkawl a, an tluksan khawmin a ngaidam nawk a, khang khan a enkawl, a enkawl, a enkawl a, nisienlakhawm, a tawpa, a nau pakhat neisun a hung pek khawmin, a nau pakhat neisun hmanga an kuoma a hung khawmin, an lo ngaisak chuong. Johan, Chanchin Ṭha Johan zieka, a chang chi ka zuk hriet naw a, bung 1-na thua, sap ṭawngin, "He came unto his own, and his own receive him not." Maw, a mihai kuoma a hung a, a mihai chun ama chu an lo pawm nuom si naw, an lo dit si naw, ti. Isu pieng zan, pieng lai khawm khan khawsak mi varhai an hung a. Herod kuoma an hung indawn le Herodin a hriet naw leiin, thiempuhai dan inchuktirtuhai a ko khawm a. Chu chun an hang indawn khan, dan inchuktirtuhai khawm khan an hriet em em a nih, Juda lal hung pieng ding thu in hriet am chu chu kha kha an ti ang ti khawmin. To ro aw, kan dan bu ning tin am a hril a, ieng ziek am a ni la hung en ka ti khawm an ti naw reng reng. An by heart sa vawng kha an hril zar zar el. Chuleiin chun, an hriet hne em em a chu. Ana chu a pieng ta ti a, khawsak mi varhai an lal chibai buk dinga an hung khawm khan, anni chu an lal chibai buk ding hin an inthawk chuong naw hrim hrim a nih. Chuleiin chun, kha Pathien le a mihai kar hostility kha maw, kha hostility kha a lo um ta hrim hrim a nih chu. Chuleiin chun Chanchin Ṭha hung tlung a, tirko Paula hai khawmin, Pathien mihai an ditsak, Pathien hnam thlanghai, an chipuihai, an ditsak a, an thlang, an ngaisak leiin, thei tawpin an hang hril a, an buoipui rak rak khawmin an pawmsa chuong naw a. Chuleiin chun tirko Paula khawmin, tuhin chu Gentile hai tieng kir ta ka tih, a ti hiel a nih. Gentile hai tieng nghat tang ka tih, a ta khang khan, a ti hiel a nih. Chuong khawp chun Israel mipuihai khan Pathien kha an tluksan. Ana chu ei ngaituo a, kha an tluksanna lei khan, Pathienin Israel hai tieng a bei indawng ta khan, Gentile hai tieng a hung nghat a. Chuleiin chun einihai ta dingin, Judahai tlukna chu einihai ta dinga tung dinga ei umna a ni chu. Maw, einihai ta dinga tung dinga ei umna. Hi hi chu Pathien iengkim hretuin a rem a kumkhuo remruot dana na lo um ta hrim hrim a na, amiruokchu, a um dan hi, a thu inher dan ding hi ei zuk ngaituo chun, Judahai khan an Messia kha lo lawmin a pieng tira inthokin Messia, Messia tiin lo lawm hai sien la, lo buoipui hut hut hai sien la chu, Gentile hai tieng ngha ti kha um lo el thei ding dan hin hriet ngaituo theiin a um a. Amiruokchu, lo ni sien, lo ni sien ti kha chu, a lo ni ta naw a ti chi khawm chu, ti va sui rak chi khawm chu ni chuong kher naw ni a. Iengkhawm ni sien la, Pathien chatuon remruotna hin Israelhai thlang a thlang a, Israelhai a hnawl a, eini Gentilehai a mi thlang a. Eini Gentilehai a mi thlang zo phat le, Judahai tieng a hnam a chipuihai, a chi thlanghai tieng khan a la kir nawk ding a nih. Hi an kir, Pathien an kuom tienga a nghat kir nawk ding thu tak hi vawisun huna ei inchukna hin a ei hril a nih. Hieng hin hang thaw ngei ta, hang ti mei tih. Chang 25-na, unauhai, hi thuruk hi in hriet naw ka nuom nghal si naw a. Chuong naw chun in ti var in tih. Gentile famkimna a hung tlung hma chun Israel mi ṭhenkhat chunga ngawngna a hung tlung hri phawt a nih ti hi. Hi hi, hi taka a hril hi. Hi thuruk hi in hriet naw ka nuom nghal si naw a. Thuruk, mystery. Bible-a tirko Paul, a bikin tirko Paula haiin hi thuruk tia an hril hrim hrim hi. Thuruk a ni, thuruk a nina san chu la puong suok lo. Tu la hriet lo. Thurukin, thu inthup a ni chu. An le iengtik hun laia inthup am, iengtik huna puong suok am? Tirko Paula haiin thuruk an ti hrim hrim hi chu thuthlung thar, sorry, thuthlung hlui hun laia puonga lo la um ngai tina. Chuleiin chun hi taka tirko Paulan a hrilhai khawm hi thuthlung hlui hun lai khan hrilin a lo um. Tirko Paulan rapture ding thu a hrilna khawm khan, ngai ro, thuruk ka hril ding che a ti a ni chu. Chu thuruk chu iem a na ei ti chun, mi thienghlim lawr, rapture, Isu Krista mi thienghlim lawr dinga a hung ding thu hi, hi hi thuruk a nih. A san chu Gentile, hi rapture ei ti hi kohran hun tawpna a na. Kohran hun ding hi Israelhai thuthlung hlui huna khan puongin a um naw. Israelhai chun an hriet sun chu Pathien hnam thlang an na, Pathienin mal a sawm ding, Pathienin a sukropui ding ti kha an hriet dan a na, kum sang lalram a la hung indin ding le chatuona ro an rel dinghai khawm an hriet a, amiruokchu a kar laka hung tla zep, parenthesis ei ti anga, kohran hun hung tla zep hi Israelhai kuoma thuthlung hlui huna khan puongin a um naw. Chuleiin chun kohran ei ti khawm hi thuthlung hlui huna chun mystery, thuruk a nih. Rapture hung tlung ding khawm hi thuruk a nih. Chuong bawkin Israelhai an ngawng a, Gentile tienghai tieng a nghat ding khawm hi thuthlung hlui huna chun thuruk a nih, mystery a nih. Chuleiin chun, hi thuruk hi tuhin puong a hun ta a, tirko Paulan a hung puong a nih. A san chu Pathienin Gentilehai, Israelhai a nghatsan a, Gentilehai tieng a ngha a, ti thu hi tirko Paulan a hril a nih. Maw, Rom mihai kuoma. Rom mi chu, Rom kohranhai chu Gentile le Juda mi, Israel mi tam tak an. Chuleiin chun khanghai laia a hril khan, aw, eini Gentilehai, Judahai a hnawl ta, eini Gentilehai ei ni ta, tia inchapo a, Judahai, Israelhai hmusita ngainepa, annin chapona inhmang an tih, tina leia hi thu hi tirko Paulan kha vengna leia a hril a nih. Gentilehai famkimna a hung tlung hma chun Israel mi ṭhenkhat chunga ngawngna a hung tlung hri phawt a nih hi. Gentile famkimna ei ti hi kohran hun, thuthlung thar kohran hun hi a na a, Gentilehai an famkimna ding chu, ieng khat hun, rapture hun hi a nih. Rapture huna mi thienghlim lawrin um an ta, chu hun chu kohran hun tawpna a ni ta. Chu hun chu kohran hun tawpna ni ta nga ta, chu chu Gentile hun a famkimna. Gentile hun a famkim ti ta lei seka, A Gentile popo sandam ding, famkima sandam ding tina a ni naw a nih. A famkim a tina umzie tak chu an hun, Gentile hun kha a tawp chen, a tawpna maw, a conclusion, a tawpna a tlung ding ti thu a ni lem a nih. Hi Gentile hun sunga hin Israelhai chungchang thu a hrilna chun Israel mi ṭhenkhat chunga ngawngna a hung tlung hri phawt a nih a ti chu. Israelhai hi a hnam pumin an Pathien tieng, an Messia tieng an inhawng naw a nih. A hnam huopin an inhawng naw a, amiruokchu a ṭhen ṭhen chu Isu Krista Lal le Sandamtua ringa pawma ringtu chu an um tho a nih. Ka ruolhai Korean hai pakhat khawm Israel rama missionary sin a thaw a, tuhin German rama a um a, German hai lai, German-a Juda tam tak an um a, chuonghai lai missionary sin a thaw. Sap hai lai khawm khun Israel rama chanchin ṭha hril rawngbawlna nei bik tam tak an um a, an ngaithupui em em a nih. Chuleiin chun Pathienin a nghatsan ta ti ta lei seka, Juda mi hrim hrim piengthar thei lo ding tina a nih. Amiruokchu Juda mi khawm ni hai sien la, an mimala Isu Krista Lal le Sandamtua ringa pawmtuhai chu sandamin an um a. Juda mi tam tak, Kristien tam tak an um a. Richard Wurmbrand ei ti, tin laia Poland ram communist-in a lak laia, Isu Krista ta dinga ringum taka suknawm natna tuortu Richard Wurmbrand ei ti khawm kha Juda mi a ni chu. Chun Corrie ten Boom ei ti hai dam khan Juda mihai sansuokna ding hin nasa takin Hitler rorelna hnuoi le communist rorelna hnuoia Juda mi tam tak lo sansuoktu an. Chuleiin chun Juda mihai lai khawm hin tam tak ringtu chu an um tho a nih. Amiruokchu a tlangpui thuin an ngawng a nih, an nghatsan. Chuleiin chun vawisun ni chenin eini laia Judaism-a lut ei bikin ei unau Thadou le hnam danghai laiin an tam em a. Hienghai popo hi Isu ring lotu an. Chuleiin chun an kirna hi Bible le inzul ni tho sien la khawm, sakhuo inphatsan ang a nih. Rapthlak ve tak a nih. Ei u le nauhai chan ding hin phal a um naw em em. Ringna inphatsan, Isu Krista inphatsan an ni a nih hieng ang mihai. A pawi em em a nih. Chuong ang chu Juda mi tam takhai chu a tam lem, as a nation-a an ngirhmun chu Pathienin a nghatsan hun. Amiruokchu iengtik huna amanih Gentile hai ni hung famkim a ta ni ti chu Gentile hai tienga Pathienin a nghat hun hi a tling tlak hun um a ta, chu chu rapture-in a suktawp ding. Chu rapture mi thienghlim lo chu iengtik lai khawma tlung thei zing. Chu a tlung huna chun tribulation um a ta, chu tribulation huna chun suknawm natna um a ta, zawlneite hlemhai hung suok a ta, Messia Krista te hlem hung suok a ta, chu chun Juda mi tam tak a hlem ding. Chu chu tribulation hun kum 7 zoa Isu vana inthokin Olive tlang hung ṭum a ta. Chutaka chun Israel mi lai, Israel hai lai hin nationwide revival ei ti. A ram khawp heka pa Isu tienga an kirna, maw Pathien tienga an kirna. A nak an sunna kha en an um ta, ama hi ei Messia ei lo hem de ni hi ti zawlnei Zekaria khawmin a hril kha maw kha thu. Kha hun kha nationwide revival hung tlung a ta. Chutaka chun Israel po poin an Messia hmung an ta, an rengin sandamin an lo. An rengin chutaka dama la umhai popo chu sandamin um an ta, chu chun kum sang lalram an ro an rel ṭan ta ding a nih. Kum sang lalram rel an ta, lalrama ro rel an ta. Kha hun sung khan le khawvel khawsakna hi a famkimin a um ding. Tuhin ei khawvel khawsakna hi a famkim le. Hnuoi hi ṭawngse phur a ni leiin, hnuoi hin a rahai hi a thup ṭawk ṭawk a, thlai ei tiu tu khawmin hlo bukin a zel khang khan, a ṭhatnahai popo hi a thup ṭawk ṭawk. Chu chu ṭawngse phur a nina. Nisienlakhawm kum sang lalrama chun ṭawngse phur a nina hlipin um a ta, mihriem chu Bible-in Thuthlung Hluia zawlneina ti kha, kum 1000-a thi chu hlamzuia thi ang ni a ti a ni chu. Chuleiin chun, chu hun chu Israelhaiin an la hma bak. Chuleiin chun eini Gentile-haiin hi hun tawite sunga Pathien eini tienga hung nghat leia, aw, tia malai leiin sa a, Gentile Judahai lo hmusita lo ngainep hi thaw lo ding a nih ti hi tirko Paula a vengna leia hi thu hi a hril a nih. Chu chu an hma bak a nih. Aw, chu chu hma bak a nih. Chang 26-na chun, chuongchun Israel mi popo sandamin um an tih. Hi hin zawlnei Isai lekhabu bung 59, 20-na thu hi a hung hril a. Zion-a inthokin sandamtu chu hung suok a ta, Jakob kuoma Pathien ngaisak nawna sukbo a tih. Tuhin Judahai lai hin Pathien ngaisak nawna hi a nasa em em, secularism ei tihai dam a nasa em em. Judahai lai hin atheist, Pathien um ring lo khawm hi an tam em em. Tukhawm hin Pathien hnam thlang, Pathien hnam thlang ei ti a chu, Israel ram, ka ruolpa Korea mi missionary thawpa hi a chan, Israel ram chanchin kan dawn ka a hril a. Israel hi tuhin an ram sawrkar khawm hi secular taluo ringawt el a nih. Sakhuo awn tieng bik hi an nei naw hrim hrim. Juda sakhuo khawm kha an awn bik naw. Sakhuo popo a da ang khat vawngin an, chuleiin chun an secular, secularism hi a nasa a, secularism ei ti chu sakhuo ti bik um nawna, sakhuo ngaisak nawna, kha ang lungril kha a ni hin, kha ang nina kha a nasa em em. Chuleiin chun, chu chu ieng lei am ei ni chun, hi Pathienin eini Gentile-hai tienga hung nghat leia, anni tieng Israel-hai lai ngawngna a hung tlung ta lei khan, hi ngawngna ra kha a lo ni vawng a ni chu. Chuong thilhai popo khawm chu ngawngna, Pathien hnam thlang meu ta ding chun ngawngna chu a ni ma. Zuk ngaituo ta u, an ram khu Israel ram a na. Israel-hai hnam khat an na. An sakhuo chu an state sakhuo khawmin zuk puong el hai sien la chu a awm tho a na. A chu an puong naw, secular deuin Pathien ngaisak lo deuin an. Chuleiin chun hieng popo hieng lei am a ni ti chun Pathienin a nghatsan. Nisienlakhawm hi taka hin Messia kum, tribulation hun tawpa Isu Krista hnuoia a hung ṭum ding, rorel dinga a hung ṭum ding thu hi zawlnei Isai bung 59 chang 20-na a, a hril hi taka tirko Paula in a phuo hi a nih, chang 26-na hi. Zion-a inthokin sandamtu chu hung suok a ta, Jakob kuoma Pathien ngaisak nawna sukbo a tih. Hi taka Jakob a ti hi Israel a tina a nih. Israel, Jakob, Juda ei ti hai thuhmun vawng a nih. Israel hnam tina a nih. Chuleiin chun Jakob kuoma Pathien ngaisak nawna an secularistic mind an neinahai popo kha a hung lang ding a nih. Chu chu an kuoma ka thu thlung ding chu a nih, an suolhai ka lak hmang pha chun. An suolhai, an kuoma thuthlung siem a ta, chu chun an rengin sandamin um a ta, chun an suolnahai khawm la hmang pek a ta. Nei ei chang vawna khawm ei insu kha maw. Kha kha, Pathienin Israelhai chunga a la hung thaw ding zie tirko Paula in a hrilna a nih. Chun chang 28-na kha a khan, Israelhai chanchin ṭha, ei Pathien hmanga Pathien eini tieng a hung nghat takna leia Israelhai Pathienin a en danhai a hril a. Chanchin ṭha tieng ngaituo chun nangni leiin hmelma an nih. Hmelma an nih a ti chu Pathienin a hmelma ta em em tina zawng ni lovin, Pathien tieng an hostile an nih. Thlangthu tienga ngaituo ruok chun thlatuhai lei khan dit takhai an nih. Hi hun sung hin an ngawngna leiin Pathien le an inkar hi hostile deuin um sien la khawm, hi an bul ṭhuta inthoka sui chun Pathien hnam thlang an nina kha a bo. Chuleiin chun kha an hel sung kha tawite hun sung ni sien la khawm, Pathien tieng an la kir tho tho ding. Pathienin a thlang ta chu an bohmang naw hrim hrim ding a nih. Pathienin a thilthlawn pekhaia le a kona chun a lungril a let ngai si naw a. Pathienin a thilthlawn pekhaia le a kona a chun a lungril a let ngai si naw a. Inhma khan Pathien thu in awi naw a, nisienlakhawm tuhin chu an awi naw leiin lunginsietna in chang si. Chuong ang bawkin tuhin chu Pathienin a lunginsiet cheu lei hin, lunginsietna chu an hmu ve theina dingin anni khawm chun an awi ve ta naw a ni hi. Pathienin a lunginsiet vawng theina dingin mi po po awi lona a a khum ta vawng si a. Pathien rorel dan hi ei hei en hin, a ropui em em. Israel, Pathienin khawvel mihriemhai a mi dilpui dan hin, Israel mihai a hran, a dang po eini Gentile hai a hran khang khan ei a mi dilpui. Tuhin Israel hai a nghatsana eini tieng an hung a, eini ama zarin sandamna ei chang. Ana chu kha a thlanghai kha a theinghil naw hrim hrim. Pathienin a thlang ta kha an phat ngai naw. Pathien hi a lungril an let ngai si naw a, a ti. Chuleiin chun inhma khan Pathien thu in awi naw a, a ti hi thuthlung hlui hun lai khan maw, Gentile hai hu tieng a nghat hma khan Pathien Judahai chau le an dil lai khan, eini Gentile hai hin Pathien hi ei ngaisak naw ni. A tlawma zawng chu khang hun lai khawm khan Juda sakhuo lo zuia Pathien lo hrie khawm chu um rawi naw ni ham. Ana chu a tlangpui thuin Gentile hai khan Pathien thu ei awi naw ni. Amiruokchu tuhin Judahaiin an awi naw leiin eini hin lunginsietna ei chang a, awi theina a mi pek. Ei ngaituo chun Pathien thu awi ei ti, Isu ring Pathien thu awi ei ti khawm hi, Pathienin awi, ama ei awi, ama ei ring a mi phal pek chun a ni thei chuong. A ni dan a um a ni maw. Chuleiin chun Gentile hai hun lai, Israel hai hun lai hai khan lo awi tum inla khawm nuom ela awi thei an. Tu khawm hin Israel hai lai ngawngna a tlung leiin an hung awi el thei naw a, awi pakhat pahni chu an um, ana chu a hnam pumin a inkhawkna. Chuleiin chun Pathienin hieng hin kawt hawng hun hi a nei a nih. Chu lai kara ka ngaituo chu, ei mimal nuna khawm hin maw Pathien hin hun a mi pek hun hi a um a nih. Pathienin ei chunga zangaina hun a mi pek hun hi a um. Chu chu bawpel vai vai tu ta ding chun chu, piengthar nuom khawma piengthar thei ta lo. Tienlai kan Bible inchuk lai kan hotupa pakhatin a hril ka la hriet chu. Mi pakhat hi Pathien thu an hril an hril a, a ngaisak nuom. A tawpa thil a suksuol a, lung ina khum a, an khai hlum ding a nih. Chu chu Pathien thu an va hril a. Chu hieng hlawl an ta chun Pathien thu ngai nuom ta ngan ti an ta. An va hril a. An hril khawm hin a lu a lei el a nih, an per el a nih. A awi thei ta naw tawp el. Thi ding ni ta si khawm khan a awi thei ta naw tawp el. Chuleiin chun ka ngaituo a, khanghai dam kha Pathienin hun a mimal a, Pathienin awina hun, simna hun, zangaina hun a pek a lo ngaisak naw lei chu ni ding a na. Chuleiin chun mani mimal seng khom hin ei ngaituo ding hin a poimaw khawp el. Tu hi Pathienin lunginsietna hun a mi pek a nih. Tirko Paulan, "Ngai ta u, tu hi hun lawmum a na, tu hi sandamna ni a nih," a ti. Eini Gentile hai ta dinga sandamna ni hung tlung hi inbawpel lovin ei baw sup sup hi a poimaw em em a nih. Chang 31-na khan, "Chuong bawkin tuhin chu Pathien a lunginsiet cheu lei hin, lunginsietna chu an hmu ve theina dingin anni khom chun an awi ve ta naw a nih." Maw, einin lunginsietna ei hmu theina dingin annihai khan an awi ta naw a nih. Chuongzie chu Pathienin a nuom le awi nawna bawma a mi thun a, a nuom le awi theina bawma a mi thun. Judahai khom ni raw se, Gentile hai khom ni raw se, Pathienin ei bawm hi a mi thlak kuol pek a nih. Chuleiin chun awina bawm huna a mi sie hun lai khu hin maw, Pathien Thlarauin sin a thaw a, mi lungrila thu a hril hun lai khu hin ei Pathien hi baw vat vat ding hi a poimaw em em a nih. Ṭhenkhatin rapture hnunga Antichrist huna piengthar ding dam, an um ding dam, um ding am, um naw ding dam an ti a. Um chu um rawi naw ni ham. Isu khomin a hril kha maw. Ana chu tu ang hi a ni naw. Tuhin Thlarauin sin a thaw. Amiruokchu chuong huna chun Thlarau chun sin thaw ta kher naw. Chuleiin chun ei ngaituo ding hin a poimaw em a nih. Chun chang 33-na le 36-na inkar hi, hi hi ei hei tiem a, Pathien hi a lo ropui ngawt el ti hi a mi hmutir chu ti. Hung tiem tlang ka ta, lo ngai un. Pathien hausak zie, a varna le hrietna hau zie chu a van thuk de. A rorelnahai chu hriet thei ruol le a lampuihai chu sui thei ruol a va ni naw de. Lalpa lungril chu tuin am a hriet a, a remruot pektu khom tu am a ṭhang ta a. Mihriem hin Pathien mi thaw dan hi ka lung a awi naw, ka hriet thiem, tia Pathien laka ei nur hai dan. God's Not Dead film hmasa tak film dam kha ei en a. An philosophy teacher professor pa kha a nu damna dingin a ṭawngṭai a, a nu kha dam zo lovin a hung ti thi ta. Ka nu sukdam dingin ka ngen a, ka nu a sukdam nuom naw a, a ta, Pathien kha a dawng. A nu dam, a nu a dam neka thil ṭha lem Pathienin a ruot pek a nih ti kha hre sien la chu, kha kha ngaituo a ṭul a ni chu ti. Chuleiin chun Pathien mi ṭhuoina dan, ei chunga thil tlunghai le, ei thil tuokhai le, maw, ei control thei baka ei chunga thil hung tlung le iengkim, a sie khom ni raw se, a ṭha khom ni raw se, hieng po po hi Pathienin a hriet khom a. Pathien hriet angin ei va hriet naw lei hin, ei ṭhatna dinghai khom hi ei ta dinga ṭhat zie ei hriet naw a, sietna ei chunga hung tlunghai ei ṭhatna ding a ni zie khom ei hriet naw a, ei bei a dawng a, ei kur inkuok a, ei lung ei suksen a, a le, a ni le. Pathien iengkim hretu lungril ei sui pha. Chuleiin chun ngaimuong taka Pathien kuta tluk lut hi a lo ṭha awm tak lem a ni ding a nih. A thung nawk dingin tuin am a kuoma thil pe hmasa? Pathien thurawn petu tu khom an um naw a, Pathien kawla, Pathien laka thil ṭha thaw a, Pathien bat inneitir ang hiela thaw thei tu khom mihriem ei um naw. Chang 36-na chun ei tawp ta. Ama a inthok le, ama zar le, ama ta dinga thil po po a hung um a ni si a. Ama kuoma chun chatuonin ropuina chu um raw se. Amen. Tirko Paula khomin, Hi lai thu angin zawt hin ropui a ti taluo a, a tawpa amen a ti rawh. Vawisuna hi ta, hi lai thu a ka zuk hril chu, iengtin am tirko Paula'n a ti a? Iengkim hi, thil popo hi ama a inthawk, ama zar le ama ta ding maw. Thil iengkim ei hmu le ei nei, i hringna khom ni sien, i nau khom ni sien, i pasal khom ni sien, i nuhmei khom ni sien, i nei le lam le i sum le pai hai khom ni sien, iengkim hi Pathiena inthawk, kei ei hringna chen khom Pathiena inthawk, Pathien zara, Pathien ta ding. Ka ta nel. Lalpa, i kan pum hin i ta kan nih. Kan nei le lam hai le kan iengkim le Lalpa i ta kan nih, ti hi tia Pathien kuoma inpek hi ei thaw thei um sun chu ni na. Chu chu ringtuhai ei thaw thei um sun ti chau khom ni lovin, ei thaw ding awm le ei ti ding awm chu a nih. Chuleiin chun ei Pathien thu inchukna inthawk hin Pathien hin plan a lo nei inril zie, a plan nei lai po po va khom, na po khom hin eini ta dinga thil ṭha le thil hlu, Pathien ring tlak a ni zie, pel tlak a ni zie a min hmu tir a, lawm a um em em. Chu chen chu ei subject ei zuk hril thei dan ni sien. Indonna nei nuom dam ei um dim ka hriet naw a hi, ka laptop charger office tieng ka maksan a, ka battery hi a down ta khawp el a. Chuleiin chun ei hun, hril nuom nei ei um khomin, hun danga dingin sie ngei ta, ei hun suktawp zai rel lem el ei ta. Hmun dang danga inthawka hung join-tuhai po po lawm in um em em a. Pathien ni zat hin ei Sunday School hi bahla lovin thaw zawm ei ta, inchuk suo hram hram ei tum ding a nih. Pathienin a thu ei hril a, ei chan senga mal mi sawm pek sien la, Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak el vana mi, i thu thienghlim inchuk theiin kan um a, i ropui zie le i chatuon remruot danhai kan hmuin a ropui kan ti, i hming inpakin thu kan hril che. I thu kan inchuk tahai kan chan senga mal mi sawm pek a, kan hringnahai mi siem thar pek seng dingin i lunginsietna kuta inhlanin, chuonghai chu lawmthu hril pumin, a mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hmu ni che. Amen.